Whakatulou ma olo waha o hala katoanga. La ve i ta wake aki ai noa o kakala hei lala. O whakaholo nofo mo manong ala, to o ai ai loto nofo mo ia he whakamafola. Hawa tu ai lewa mo asi e te whie piki waka, ko e whataha amo o fungani mai moa. Ko e te whie hapai to kua na i ai ha mo ua, ke u alo mua he ilo na whakahoi fua. Pea hange ha whaha i ula ko tu ula, si oto whainga maalie ke whaiva tau olunga. Hoto alanga whaiva, mo founga, holo e tō tulou kai tatala mua. Ko Virginia kau fusiau, unga mea e whaiva tau olunga me he api ko naa ki fualu, ko naa sili anga oi hau. Ka houa, vai ko puna, funga mohu e wha, ana uku, mo otu motu lalo. Wisa kai whewhe ai kolo whala hola. Awha mango, api ko ala helu mo ta foa, pea mo ana o hina pea oua ka hou hou e tua koloa o buongo ia ki tonga kotoa. Isa na koha fu tuku, tala mo ka pui kai fola tuku. Ki loto tatau si ete kuku kuku. Ko hoku ka kei ki he whiawhini ko ka kalahi ngoa tui ki ai e lou kie pea mo lou maile na e awao e he whanga wha e me he apu ko palas whangai hapai. Ko hoklang tawolunga o piloa ko malini e whangu me he funga tawa, ka koe mai mo aia o la ako ungo whonua, kau tā me a koe fofo anga. Te ulepa he me matapā ko na kau, mo matapā ki pulot o whakaunga ki hau whekau, tua o whaatu me Virginia kau fus kahaua masani mo tua kolo. Oh,
atu. Lawane nei e tau ngawea no whakamo e Virginia Kaufusi. Whamaro atu ki he tā mea ruafuanga, mo ki kaumai ki he pōpō e ngai tau runga mwhaka po e pō.